Wai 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 wai. Din chaŋ kuliga maa ka ti kunna ka binshɛɣu gbaag o soli maa ni. Man ku dola yin ka ʒe liha yi kuligu polo ku guuna ti lu n zuɣu ni wula ka bo goya ni o mini so o kpe chaŋ kuligu ka o kpe maa ŋun kpalim kom maa ni. Wai wulana! Ka buŋ gbaag o bɛ o? Buŋ ku gbaag o maa. Wai! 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 To zuŋɔ dali zuɣu, zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yiɣisi yiŋ kpɛna ti yɛra yɛtɔɣ shɛŋa ni daa yɛra la, ka a chɛ di noli. A ŋɔ di niŋ o maa m biɛni. Eh? Tuodu ka bɛ yaa ni gbarigili bɛ tiŋgbani ni nyɛ ti maa pa yɛli gbɛŋ zuɣu ka o nyɛ ti maa wun ni zooi shɛm m-bala o bo ni o kpi ŋɔ naba ayi sokam yɛn nyu o a gba yaa dabili kam ni nyu o chani gbɛbuna bɛ a jɛra ka n kana ti yɛla yɛltɔɣa ka a zaɣisi di niŋ o maa ni a niŋ yɛri ni a niŋ To, ayo bɛ yɛn ni buŋ bi kuhiri o kpee tiŋ ni maa, buŋ so ŋun kuhi maa ŋuna maa maŋ di nyo nyin tiŋgbani ni ka o kuhi maa. Ka din ka a yɛn ni yɛli pumpɔŋɔ. Ai, a bi mi a yɛn yɛli shɛm. A din ka yɛn yɛli. To din kam niŋ ni ŋɔ maa zaa m bi yihi a daalahichi. Wai. Iya! A ni daa ku kana nti ku yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa la, di zaa m bi yihi a daalahichi. Wai. Wai, eh. Ɛhɛn, m bi yihi a daalahichi. Ayaya. Eh, wula a sini n-nya? Nyama. Ɛhɛn. Kom ka n yɛra, saha kam mini a yi zana a bi bɔri aliheri yɛtɔɣa, ka n lee bɔri ni n yaɣi ya, yaa bi baŋ na a ni zo kuli n-lan pahi kuli, domi ni tu a soli mini a ni karina chirigi tapiɛ, di ŋmanila gbuɣinli n-karita. A napɔŋ kiŋkina kul nyɛla kirichip kirichip ka m boya zali, ka a yɛli buŋ ni gbaagi a bi shɛm, ka di gari parila maa ŋun ŋɔ o sɔɣu. Bɛ ti zo kuli paai kuli. Chɛma, chɛm ka zaŋ n chaŋ na yili. A ni yɛli ma yɛtɔɣa Eh, man di ka sa, n pa eh, di sɔɣu. saɣaya. A nyɛ ŋun kuhiri, wula kuhiri ŋɔ maa? Bia o sɔa. O sɔa. Garima. Garima. O mi a yɛla soli. Garima. A ni kuli yi karim ti doya nuu lan karim. N ba wula du kpulli ŋɔ dɔhi na niriba maa biɛrimi Ayi. bɛ biɛri Ayi. N baabu. Bɛ biɛri N ba wula n be du kpulli ŋɔ ni mɔɣu ŋɔ ni mɔɣu sunsuuni ŋɔ ni du kpulli ni. Ka mɔɣu sunsuuni bɛ nɛma mɛrila duu. A nya n ba wula ni kala yaha hankali. yaa. Ninkurili n-gbaai n ba wula maa. Zaɣ na. Ka yi yaa nya ba ka bɛ yɛn be bɛ noo ni. Zaɣ yoli. Nyamiya. N ba wula n yɛtɔɣa ŋɔ di chirisiya ni. Chɛ ka ti ni pɔŋ ti vɔhi leei dubili ŋɔ ni. Ayi, n baabu, n baabu. Ti bee yuli ti ni, ti ku yuli ti ni. Bɛ nɛma mɛrila duu. Yi ti ti wahala pam ni ti lahi di zuɣu ka n ti vuya tiri ka. A ti ni tiri a wahala. Ii, ni wula. Ti kulimiya, kulimiya. Bɛ nɛma mɛrila duu. Ka Dagbamba n-daa yɛli maa ni bɛ timdila tooi chani bee bɛ timdila, bɛ timdila ŋun mi chandi bee bɛ timdila ŋun tooi chani. Di pa taali n-ŋɔ yaa, Nantarigu ni zɔri gindi ŋɔ maa, di pili o ʒiɛɣu zuɣu. Yi ku o ʒiɛɣu zuɣu, o bi nɛma dibu zuɣu, ti kɔŋko ka di wumda. Ka di ko. Ti chama. Ti chama. Ti kalinsi ŋɔ kalinsi n-chɛ ka ti gili shɛm ŋɔ bee dabiɛm mali ti tiŋ ŋɔ ni. Salim gbirila yiriŋ yiriŋ, yiriŋ yiriŋ, daadamanim kom di bi nyɛviya. Ti kam kɔhiri ka biiri ŋɔ, di yila tiŋ daa kɔbili ni, n-yɛrila tiŋ daa jurili. O zaŋla yɛmbimbiɛri n-zaŋ kɔrinfɔli n-zaŋ ʒini nam ŋɔ ni. O mila yɛlimaŋli ka zaɣisi li, Madini mali ti naandi tiŋ ŋɔ ni. M ma Zalima, Zalima, chɛma yi o ka n le. A ku yurimi ti bɔrila kom ni ti nyu. Kom ka ti bɔri ni ti niŋdi m-bahi ti fiɛɣu ŋɔ ni. Ka ʒini bia ka yaɣi. Di ŋuna shee ti paai dundɔŋ ni bee? Wula nyɛma yi biri maa ka yuya yaa ti yina ka nyuri kom. Man chaŋ chani din gari ŋɔ ka ti na bi chaŋ shɛli ka yi bɔri kom ni nyu. Ka yi dɔni na yaa So bɔɣa ti chɛ a ba du. naŋgban kpɛm ŋɔ. Dɔni na, Naawuni zuɣu maa yi bi nyu kom ŋɔ yili ŋɔ ni, man ku paai yiŋa. To man ku nyu kom. Garimiya, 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 ka ban la ti sɔɣu kana lan kana. Wula yaa na chaŋ ka nyuri kom. Nyumiya ka yina ka ti chaŋ. Chelo, yɛlɔ ni o kpɛna ya, o ku kpɛna. Yi na chelo ha. Dɔni ni kahim ka zuɣu ti daa nyɛ bihi gɔri piɛli wula, ba wula. Dɔni nim daa nyɛla banima. Ko zani ya ka o niŋna ka ti deei. Ka ti ti lan ka yaa. Ti deei. Ka di zani ti tali ŋɔ ka. Zanima. Oi. Ka deei. Niŋ yom yom amma. Wai. Wai. Wula bɔba. Wai. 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 Dɔni na ni o kpɛna. Wai. Dɔni na ni o kpɛna. Bɔba. Dɔni na. Dɔni na. Wai. Chɛ kom maa ya. Chɛ kom maa. Ko nyuri mali ti. N ba wula chɛ o niŋ ka nyu. Nyɛma niŋ tima ka nyu. Niŋ kom maa tima ka nyu. Yo niŋ tima ka nyu. O chɛ dɔni na. O chɛ kom maa. Yawa o. Oi, ti bani o gbuɣili gbaai ti ti. Ti yaannim zani ti nyaaŋa. Oi. Nyinga ti dee. Nyinga ti bɔri ma. Wahala bɔyi yi ti ti shɛm ŋɔ. Hi, wula. Oi. Di yɔri vurila. Di yɔri vurila. Zuɣusuŋ maa na ku pa. Oi. Mba, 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 mba. Naa naa bariga niŋ. Ami. Ti tiŋgbana n-zani ti nyaaŋa maa. Oi, ya tuma. Oi. Alaafee. Ka alaafee. Ka alaafee. Alaafee dini. Alaafee zɔri ni zuɣu ka a yina. To, yɔɣu ŋɔ zaa ti kpɛya. Vɔri ni ki kpɛ lala. Abba. Vɔri ni ki kpɛ lala. Hi. Yi nahi ti pa. Wai! Yi shee ka ti bɔri maa. Ee, je tuma. Naa ti nyɛ ʒiʒini yaa ka n zaŋ din beni ti a. Oi, je tuma. A mini m ma di neeya. Di mi shiri neeya ti ti. Di neei ti ti. Oi! Ti de yuɣu ŋɔ pam m-bɔri yi shee. Woi, kpalala, n tiɛha zuŋɔ m-pari ti biɛri ata bee anahi bee o? Zuŋɔ m-pari ti biɛri anahi. To, Ti biɛri ata m-bala yɔɣu ŋɔ ni. Yi ŋɔ zoya kam ti sirigili, daboya kam ti sirigili, ka ti chani maa ka karila ti yaannima. Ya ti shiri nya chɔɣipim dahalali, n-nya sawali dahalali, n-nya kufo dahalali, Naawuni ni chaɣ ti nyan ya. N tiɛha ka o nuu ŋɔ n-chaɣ ti nimbili ti pahi ŋɔ maa, di zuɣu saha ka ti di muɣi ti yiŋa. Ti daa birigi kali ka tum din bi tu ni ti tum, ka zaŋ yɛlimaŋli labi ka ʒiri nyɛ dooshee dɔni, ka yɛlimaŋli yaɣisi ti zali ni ti bo ŋɔ shee. Di yɔɣu ka ti kpe ŋɔ na ni ti ti bo n-nyɛ jɛtuma ni mari neeya. Ka yi lamla yiŋ ka ti ti baŋ yɛlimaŋli. Yiŋ bi viɛla, tuli m-be yiŋa, binkumda kumda, voya vɔriti, ka bɛ ni ti bahila ti nudirigu ka gbubi ti nuzaa, ka ti bɔri ti nudirigu shee. Di zuya ka ti duri maa n-duri kulibɔna ni ti nya yɛlimaŋli maa. Ni yɛlimaŋ shɛli ti ni daa bɔri maa, ka din ka ti daa gbubi maa, ti daa ka yɛlimaŋli labi shee ti bo yɛlimaŋ maa shee na. Yɛbja tuma din tahi ti na yɔɣu ŋɔ ni m-bala. Biŋkɔbila mi bindiri shɛli polo, kom ka nyura. Naɣ nyin kuna ka kom pili tiŋgbani ni. Naɣ nyin kuna ka ti ma yina. Din tahi ti na m-bala m-ba. Eeh. Naɣ zuɣu n-yaba ti wumdi a noli ni. Ka niriba bahi kuɣili buŋ ni ka bi wumdi kumsi, a ni tooi nya suhudoo. Ŋmana yiɣiya. O yɛli ni ti kuna, zuɣusa mi ka wum o ni yɛli shɛm. To, n yaba n wumda. M ba Wulana. To. Naawuni deemi a suhu. Ami. Yɛlimaŋli din niŋ nyaɣisim pam. To. Din niŋ ka saa ku. To. Nti fuɣi hal ti mi. Ka mali bi deei tiŋa. Ka tiŋgbani bi deei mahili. Ti yaannim maa. To. Bɛ shiri nyɛla ti yaannima. Lala n-nyɛ li. N nya ka yi nina mɔhi pam. Nimmɔhi mi na bela nyaaŋa. Jɛnsi ayi n-daa laɣim chaŋ ti tɔhiri so kawana. To! Bɛ kul lula nakpaa tɔhiri chana, ka tɔŋ ti gbaai yino. Tɔŋ maa ni gbaai jɛn yino maa, o ni mali wolisiri ginda ka ti yir o kpee maa. Ni o lihim o nini nya nya o nimbiɛlim mɔhi. Ka o kpee maa lihi ka yɛl o, Yɛlimaŋli, a nina mɔhiya. Tɔ amaa nimmɔhi na be di nyaaŋa, dama puula n-na bi paai na. Di zuɣu yaa m ba wula, yi nini mɔhiya, yi mi nimmɔhi na be di nyaaŋa, dom man je tuma. Man je tuma pala ninvuɣ so ŋun yɛn kpuɣi n napɔŋ na n-labi ya maa ni yaha. Je tuma di yɛli lala. Ee, a yi yɛli lala maa, di wuhi ni kadama ti ni ninkura ŋɔ, ti ni daa sa n-zali niriba ŋɔ, a bi kabigi vɔɣu pa ti zuɣu bala. Ti mi di wahala pam a zuɣu. Tɔ di zuɣu, shɛli din kam zaa daa niŋ ŋɔ maa, ka yuli ti yaannim maa, n-yuli a ba so ŋun daa kuli n-di wahala n-nam sabili. Ka labina ka ti kuli yiŋa. M ba Wulana. Ʒinima n-wum la. Ʒinima kpana lana. Ti bi yɛn niŋ yɛtɔɣa maa ka di nyɛ zaɣ yɛtɔɣ wɔɣila. Din daa kul niŋ ka kpamba be yiŋa ka lihi ka yɛla saɣim. Kpamba maa kul lahi ʒimi ka lihiri yɛla ka yɛla maa saɣim. N yab tuma. Dagbamba mi ŋmɛbu ŋahili. Ni buŋ bi kuhiri o kpee tiŋ. Ka n lan zani nimaani ka yaa, ka lan ŋme ŋahi nimaani ni bia ŋun nuu viɛla. Ŋuni n-simdi kpɛm dɔri maa nyɛya? Maa nyɛya. Ya tuma, kuɣu benimi, kuɣu di benimi ka chɛ kpari yoo. Ti daa chɛla kpukpari yooi bahi din tibiri punu ka gbubi kuɣu ʒiya ka di ti pa zaɣ maŋli maa m-bala. Di doli din pun niŋ toondani nyaa hi lee nti zaɣ yino kam man ʒiya ŋɔ maa bia be ti ni. To a yi baŋ ni a ni be kpe ka a yaansi kpira, ka a bihi kpira, ka a paɣiba kpira, to nyin zaɣisim ti ti boligu maa. A banim zala a nyaaŋa, domi ka shɛli ti ni gbibi yiŋ maa ha, ka kamaŋa n-nyɛ li. Ka lala kali maa ka ti mi daa zaŋ tiligi di m ma di di neeya nyɛvili. A ni ŋɔ n-yɛbi di je tuma, ka a gba yi bi kuna ti tiligi ban kpalim biɛhigu maa ni niŋ dɛde. Di zuɣu kpɛm bi vihira. Nyini n-nyɛ ka a nya bia maa, ti ni n-di lala kpɛma. Chɛ ziɣira! Chɛ ziɣira! Ŋun ni zali shɛli, sa zali n-tooi di. Din ŋmani di chihira. Tooni bia m-bala. Ai! Maawuya ka zaŋ ti tiŋbɔɣu shɛm maa, n gba kul ti tiligi ban kpalim nyɛviya. Din bia m-bala. Chɛ ziɣira. Oi! M ba wulana. Ti wumda. A yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa. To. Di chɛmi ka n ti yɛtɔɣ shɛli. M-bɔ. Ka di bɔri ni n zaŋ li sɔŋ na. To. Domi Dagbaŋ mi yɛli ni din niŋ ka yuŋ zibi ma dini lahi niŋ ka biɛɣu neei. Di zuɣu din daa kuli yihi ma yiŋ maa ni dini lahi yɛn chaŋ n-labi yiŋ maa ni. N kuliya, eh. Ma yiŋ ka ti yɛn kuli. N kuli yiŋ ti niŋ bumbu, eh. Bɛ daa dii tum ti biɛrim ŋɔ ka dii lan labina n-ti dii gabi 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 ti ka a lan vurila tiisi doli ba kuli nti niŋ bu. Bɔɣu ti yɛn kuli ti niŋ. A bi chani shɛli. Je tuma maa mi ni yɛlimaŋli ka di neena yɛl a maa. N kana kpe ŋɔ a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din paag a ka n gba zaa yɛl a n dini. Din kul yihiya i ya maa ni kana kpe ŋɔ ka yi ti be n sani maa, dini n-daa yihi n gba zaa mini m ma. Yi ti lan labi ka bɛ ti lan tum ya barina shɛli, dini m-mali ma n-tɛha. Di zuɣu je tuma di neena ni yɛl a shɛm maa, lihim di zuɣu. Bawla yɛri niŋ dede Dagbaŋ mi yɛli ni pa yɛla zaa ka ti pɔɣu wum la. Ninkurigu mi ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli, a ni ŋɔ bia yi du ti a ni nyɛli. Di zuɣu yaa di ka yɛtɔɣ shɛli ti ni yi mɔri ti ni yi mɔri di zuɣu ti gbaai n-yɛ soli. Ti sa yi ti buɣim a paana sa bo n-nyɛ m mabihi maa mini o paɣiba maa. To ka ti sa paana yɛn kana yɛri zuɣuya. Bɛ domi ka biɛɣu neei, ka bɛ sa doli yiŋ maa ni, ka biɛɣu neei maa ka yi yɛn kpaŋ a, ya bi doli la ka ti zaŋ ba chana nti pɔha. To di tahi ti na m-bala. Maa so bɛ ka di m-bala. To Jɛtuma, alaafee boligu ka n chɛ ka bɛ bol a maa. Gban shɛli zuɣu ni ʒiya ŋɔ, n yaannim gbandi zuɣu ka n ʒiya maa, m banim gbandi zuɣu ka n ʒiya maa. Dagbamba mi ŋmɛri bɛ yɛtɔɣ ŋahili ni baa bi dimdi o bia paari kɔbili. Achiika! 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 Mabisabili, di bi chani tooni. Dini n-nyɛ Dagbamba ni yɛli ni mabisabili ni zino bi kpɛri di puuni zaŋdi taali jɛtuma. Ka n yɛn yɛla ni naŋgbankpeeni shɛli din daa kana m mina sunsuuni maa, lala naŋgbankpeeni maa nyaaŋa m bi gbihiri gbandi ŋɔ zuɣu. Yɛn bi gbihira, ka n ni bi gbihiri maa ka di malila yɛbili. Dini n-nyɛ din sani n yaannim daa kana ti ti ma tibili n gom puuni bayan ti naŋgbankpeeni maa nyaaŋa. N yaannim daa yɛli ma ni ti kali su shɛli ni zaŋ ʒi ya ŋɔ gbandi ŋɔ zuɣu ŋɔ. Ni lala kali tia maa pala su shɛli din nyɛ yɛlimaŋli sua ni to di zuɣu ka bɛ yɛn kpahi neema n-yɛli ma ka m mi di yɛla, ka n kpuɣi n zuɣu n-yuli bɔba ni yaɣa. Wula ka n yɛn niŋ ka lala ti kali suu ŋɔ din nyɛ yɛlimaŋli suu ŋɔ ka di yi polo? Dini n-nyɛ n yuli yuli ti yɛli ni a buɣ lɔŋ ni yi nyo a bi yaari li. Dini n-nyɛ ni yɛli ni kpambi bo maa shee ka n zaŋ lala lahibali ŋɔ ti a. Nyin je tuma ni a galimi gom a yi nya ti kali suu ŋɔ na. Wunni gbandi ŋɔ dahili barika dabisi shɛli a ni zaŋ lala kali suu ŋɔ na nyɛla ninvuɣ so ŋun ni yiɣisi gbandi ŋɔ zuɣu ka zaŋ nyin je tuma n-ʒili gbandi ŋɔ zuɣu. Kpamba ni mali lahabali shɛli ni n-zaŋ ti je tuma m-bala. Yɛm je tuma maa wumsi a chini yɛli maa. O luɣ ti ni kpahi lihi laani ni ŋun nimmohi yaɣisi zani din ku beni zaa m-bala. Tɔ! Ni o puhi ka paɣi, naa ku tooi puhi o tuma ka o zaŋ li vu tiŋa. Ni o ku yaɣi kpe, o bi lahi kuli yiŋa. Di paliya. Ni o ni kpe yɔɣu. Ni n yaannim maa ni sɔŋ o, ka m banim sɔŋ o, ka o nya lala kali suu ŋɔ na, ka n ti yiɣisi gbandi ŋɔ zuɣu ka zaŋ o ʒili. Tɔ! Ni tiŋgbana ni zaa nyaaŋa, ti yaannim ni zaa nyaaŋa. Nyamiya tuma ti paana. Yɛlimaŋli maa shee ka ti bi paai ŋɔ na. To zuɣu n-yɛbi je tuma. Ʒim yɛlimaŋ ŋɔ ka ti kuli yiŋa. A tuma kpalim ti ni mɔŋ je. Kpɛm tuma ni. Bɛ pa lala? Di di di. Birimana. Bawulana. To, n wumna. Bawulana. N wumna. Bahi nyɛ suɣulo. To. Fo nya yi zipilisi ka damdi tiŋgbani ni. Nyaba ni yihi zupila, yemiya, yemiya, damdi tiŋa. Oi. Oi. Ŋun buŋ ka chɛ nyoli. To. N bawulana. N wumda. Tiŋgbana gaafara. To. Buɣa gaafara. To. Bo. To. Ya ŋɔ tiŋgbana zuŋɔ dabisili ŋɔ n niŋdi ya gaafara. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n niŋdi ya ŋɔ buɣa gaafara. Ka chaŋ ti gbani tiŋgbani ni n-zaŋ nuhi taɣili taba. Yaba, yab naa saɣim. A wum ni ni bola booni shɛli zuŋɔ ŋɔ? Man je tuma. N daa gbibimi ni nuhi ayi, ka gbiba ni n suhu yiŋga, ka taɣi deegi a ni bɔri binshɛɣukam zaa gbiba, hal ka a ti paai siɣi. Tɛha, a daa na ʒi m-boli ma n daam, ka m bi saɣi pia. To! Ŋun mi yɛn yihi li n-kuli tiŋgbani maa puuni nti gbibi tiŋgbani maa paɣiba ni bihi, bihi ni ninkura, ka sakom mi, ka bindira niŋ, ka biŋkɔbiri nti tabili binvura, ka sokam zaaha nini maagi. Kulibɔna nyu ka paɣi Naawuni. Yaba, yi shiri nyɛla lala ka a daa shiri yɛli nyin chaɣ n-yihi su maa kuli. Tuma Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni, niŋmi suɣilo, a wahala pala din ni baai yoli, a wahala ku baai yoli. A yaannim ti ya ashaara, tiŋgbana nyɛ ya, ti Duuma kpiɔŋ. di ashaara Dooya ni Wai! Wai, ban fo kan wumi ni nabi. Saboda. Wai, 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 wai. Mbo. Oba. Mbola suma mba. Eh, ai. Ngwa ya. Goba, goba, goba ya. Ya khesa. Mbola. Sa na jiri ma te chumba ka ku. Goba. Ya buwa ma buwa shan buwa ma. Te pa me yo. Tuma na wunna niŋ barika niŋ ani niŋ musulo awala pala din ni bayoli awala ku bayoli ayanim di ashara tingbana nyɛya tuduma kpɛlan di ashara dooya ni jitu. Ana para na. Gafara sai. Mbola. Eh, musamba. Eh. Yo, ko ta. Na ti mo eh gafe lo na. Eh, gafe lo. Mo. Kuya, kuya, kuya. Kama Na. Mazu. Eh, tusan la ba de to. Sani. Yezu ya umusa. To. Ara ja te ke yo. Ka te du kusi. Ndu soya. Ndu sense. Ndu e ma seje. Temri ya na burgma. To. Iya ne zan yanga. Ka te gbara zan yanga. Ka gbara zan yanga. To. Lolo. Tu ko pa mo zan la ba ta. Yɛltɔɣa maa ni ka tɔɣisi je. To. Yɛli mi bɛli ni suu maa n-bɔŋɔ. Ti kali suu maa n-bala. To. Dini n-chaɣi yiŋɔ kɔŋ maabu. Ka yiŋɔ kɔŋ suhudoo maa. Na saaba miri maa. Ni yɛlimaŋli n-daa na bi yi polo. Di zuɣu yɛlimaŋli lan yi polo ka yɛlimaŋli yi polo. Dinzuɣu suhupiɛlli ni kana, suhudoo ni kana, ni neesim ni kana, ka lɛbigimsim kana. Alikauli biɛɣu neeya. Zuɣu zaŋ suu maa n-wuhi m biɛli ka o gba nyɛ kali suu maa ni nyɛ shɛm. Saje, yaa ti zoji yɛlimaŋli maa na, keeni yɛla ni n teega ni alikauli din ku nyɛ di alikauli. To. Ti daa ʒi zuɣu ŋɔ maa so. Sai ka yi ni o nyɛ bini maa na. Eh, na ŋun gbana o zuɣu. Ka ti o ʒiri. To n zuɣu mi yɛn ni ti yɛra ni o biɛli nya ni alikauli din bi zaa soli. Eh, ni zaŋ waha. Na di ti tab. Maraka nya. To. Nam, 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 nam. Awa. Na yili kpamba. Na ba wula. Ngula. Dagbamba ŋmɛri yɛltɔɣa ŋahili ni tɔmbu guura amaa di lee gbaari jɛŋgbariga. Yɛli tɔmbu guura amaa di lee gbaari jɛŋgbariga. Ka n bɔri ni yɛli ya suŋɔ dabisili ŋɔ ni kalisi shɛli din ka nuu ni ŋɔ ni mali naa juɣuli n pala ninvuɣu so ŋun yiɣisiri gbandi ŋɔ zuɣu. Talibo kan le tum kan samyo ti biɛŋɔ. Talibo kan le tum ka samyo ŋɔ ti nyɛ samyo. Ai di yɛlima ni niŋ shɛli man na tum sandaniya. Ai di yɛlima ni niŋ shɛli na tum sandaniya. Dunia ŋɔ puuni mali bia ŋun nuu viɛli n-samdi kpɛm dɔri. Dunia ŋɔ puuni ya bia ŋun nuu viɛli n-samdi kpɛm dɔri. Bi je tuma di niŋ daŋ yɛla na yɛli shɛli. Oyo, di niŋ daŋ yɛla na yɛli shɛli. Ma bi su ŋuna, di ŋurimi di ku tooi kuhi. Bi jolli lihimi di puuni mali yɛlli ŋɔ. A kpamli zooya yuli mi di puuni mali yɛlli ŋɔ. Adakabila 1 and 2. Alima ma pa chɛba di yɛlli ka ninsal maa. Zafira di lan chaɣ di paati. Lala paati adakabila ni kala ba ka ti zaŋ na maŋ na paama. Adakabila kamina ti kari man zaɣ dira to bi nyuo to ya ka di bara wa ti nyuo to daɣ di man zaɣ dira bi shɛɣu ka Dagbaŋ ni tooi karima. Zafira. So ni wali wali je. Zafira. Ti nya ka ka ma ni Zafira ka ma. Wa to na. Adakabila 1 and 2. Tabara tamra ka to to mna yi da ka je to to ya zaŋ tabal ta ka ri na fa tin shu yi shi ti di ŋɔ gbana yi. Hali ni sɔɣila ba din to ŋɔ na an boli adakana ti kurugu ka ti yili ŋɔ maa ka di lɛbi adakabili yili. Adakabila 1 and 2.